Bismillahirrahmanirrahim. Sapihak kami konan datang nasara langkah dari rumah nasareng lenggang ninanggolong muryunah kampunganku. Kampung ini indah ketinggian di paga buki bakulin yang di salo gunung tunggu tiga dan cukui sejarangan. Batang karambialing gayuran umpunyo gati-gatilan sebawa pirang dengan data lada petumpak leler yang codo dusun pato tumpak. Mai jaurono parak mudo jogo mutiah belang tangkai batimah bunga doni. Buah tarong ayu-ayunan selalu menyeluruh kacang panjang antimun mengarang buah. Mako dilia kala jalanan panjang jalan raya titian batu labu gadang tirita jelu. Labuah gadang tirita jelu kasihan ngipi bari titi pasian nyali bari titiang batu bulek sun bersusun. Pagai duit boleh batimbah pun yang sebelah luar pun hitam sebelah dalam jelo memetang-metang mendelok lalu ke lama. Membelok lalu kai laman laman indah panyame malaya bungu saring gurih baru mai bungu tali bungu tujuh sepuluh kawan. Tapi warna randa-randa memukul bunyi-bunyian sehingga selantan dari buka kelihatan suci. Merentak si balamu kawa telengong kalampara. Coba dak lelen baru kemudian saranan alu lima mani potan kudu. Tabe enam bunta bak kiambang jania ikalejina kuari. Bade japun kahulu panimbak kapal di muaru bade ampun yang boleh pengulu sabelah salam dari jaru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lapani kami di babansi bansi tersanda di pematang. Lapani kami di mananti baannya sultan kalabek datang. Di hari nan sarinan ko antah hari ko nanilo antah bintang ko nan sayo. Gadang hati indah tabedo yang ditunggu ala datang nan dijapui ala tabau. Ramu-ramu di padalaman patah sayo tabang baranti manukia tengah ladang. Usah lamu tagak di laman ambil cibuak pasol kaki niya kate rumah gadang. Kato ninda nanti jawab kaya ang usah setan sambuik di kalajo sajo setan hirangkan. Tua kampung sambah Wanita lastad. tapi sungguh bentuk kampung surang kasabit namo tay bagala si paydabo sagalo punya mat mampati belneribu kampung mundo samparan tegat pinata. Bagi ni di kampung karena ayam mulai bayi dua karakok di bayi yang memberi adek ni kita pakai. Sarak tentu kawin duduk tentu banantu angkulah di tubuh kapai tapi bertanya ke pulang tapi berito kacamin taruh kami di anak seluruh kemenakan kusingkit namuleh kire sikit namuleh kurang membuat sebuah kebenaran dari kami karena makanlah mengumpullah merokok sedang di tangan bana batu ke di tangan kasih kami kementan sampai segitu lah itu kampung Sampai lah. sakirol Menurut pasaran dia sulma. Kato ka di jawab capek yang dari komandan mati kamu tarik itu dengan capek sampai nanti yang mak seperti itu di kemarin malam. insyaallah Mak iya bang kembali kerja. Marita Jika tadi ibu berjanji jurun jangan kini buat api pulau jurun jangan. iya Bana kini mak ngadepek katu senci banan sebuah. Ko ado katu tadi jawe, ko ado katu nang kesampaian banan nang kesabuat entah sampailah wakil kan ke mak. bagaikan dulu coba Jadi mak lain itu sama dong boleh yang lebih lain lama kita wei salah itu bukan tanya Bismillahirrahmanirrahim. Bamulonya jalo baserakan kanailah kularina bapalun mulonya katu dirapakkan basusun jagi meminta ampun. Kajirai tabang ramo-ramo tumbuh mencakang gigi saga kete indak disabui namo gadang bukan dimbaukan dalam. Kamano galah dirambahkan kasama dalam beduka kanailah paham lalu mati. Kamano sambah disambahkan iyo kabakai rasi bangkari lah jemaah mairiamnya. Ambo kaganti saluang pauleango kumilan tanjari kete silang namapan kakarako na bajinjuang. Dalam waktu itu kini sapatah niat ke dibaco sakete rundiang ke disabui kapado alek konan datang. Pihak de kami nama nanti bacando dandang na seditiah lalamu menetapi kualo rintang dek pasti tapi pantai. Dek lamu mak raso menanti haro icami hati kami sadang tabimbang na bakian. Tabayang kilek dari langit barantuang buruh di lautan manggaga bumi kaulu tarandam pasti di tapian. Barabui ombak di muaro tasimbue riak karang buliah rupue kapala marape kini dati bodi labuan dati kami sangat senang nabak panek ke singa batang. Hanya sakete dari kami di pertama mak mengatakan tagak marapi je singgalang tigo je bucuak gunang sago sumarak nagari ranami nang diko sayo je sakato.
Indah raginyo kain palakai tanunan anak koto gadang tuah tibo de sepakai cilako tumbuh de basilang. Pincalang bidua narang tiku balai sambil manilungkui basilang mak kayu dalam tungku sinana pi mangkonyo idui. Samun saka tagak dibate umbo umbi budi marangka kiri jo kanan riak mampe di tengah-tengah pangulu tagak. Bidua di kayuah narang sakai di kayuah malin mangkuto endah duduk pangulu kusui selesai nakaruah janiah sangketo sudah. Elo bahasa tu nabak labau sa bacarai nabak langau nak nyo kembali babalik tuah mulia lah ranah minang kabau. Dek tak karano lah tabantang tapi yang panjang lah takan tuang tiga langi-langi lah tanpa kasuai na mengalo lah daidang siyah di carano. Laut tabaka jadi abu ambun seditiak membasahi alam nalai bajak dahulu pakai sagalo umai nabi. Indak boleh sila nak padi sila nak bilah nama buku bukannya ada mak bakarang kini ada lah sudah jauh dahulu. Ayo mana perungket, ambo lagi sambah tibu pada perungket wanita. Tapi sungguh pun panungket surang nanambo imbau sipai ebana ada ambo sagalo angkuni niak mama imam kati wali nagari itu kampung Palomudo umumnya ada dua samparan dan tagak sapi batang. Yolah. Kasah amun kasah belulu batanti bajai tapi baturap di banang siriah lah sampai di sandaran. Meminta ampun nambo ka pangulu na sariri duduk di tapi saya darah mado ka tengah jo sambah saja dimuliakan. Ban kini pungke, iyo. Kok palito na nindak kunjung padam isa na nindak kunjung anti bahkan ndak indak sedang sekali kini bahkan ndak cik lai. Iyo, naka menjadi pinta jo kandak de kami na bay barek mengatokan talenta pun tiang dulu di bawah kumpalan tadi samulo kato dulu tigo limbago nan jadi. Bana. Pertama sambah menyembah kedua baso jo basi ketiga siyah je pinang. Iyo, sambah menyembah dalam adek kelibatan undang-undang kasabui di mulik maning kapakai di baso bayi ya. Iyo, mulik maning calempong kato asa maning gulu di bibir dalam cepak nan piawai banamu ada sopan santun bana ada di lawi baju rumudi ada sapuang baju aro ada di alek barajo janang ko dikaji tentang si jurumudi tahu dia angin basiru salah tombak na pada kue pandai menjaga pasang turunannya dikaji tentang si rajo janang tahu dia yang dengan gendang tahu dia cakar dengan kain atau nyalang talingonya yang saratu raso jo pareso banan kini penengke lah badan tiang candonya jalo orang menjalo ate karang lah badan tiang candonya carano candonya siriah nala datang naba kuriak-kuriak kendi naba merah-merah saku ko naba iya ialah budi dan indah ialah baso bayak budi tak rokok indah baso karena siyah sekapue nalu masak karena nola disuwa sagayo sanak kamanakan mengerti siyah kagagangai memupui pinang katampu membali alai salang kowe karena lambalai insyaallah siyah dapat pinang basuwo cukui jolek salang kowe lalu dibungkui dibawa pulang disusun karalam carano siyah dilingka jagai pinang di lampok jadalan mak ditadah je pinggan putih ikola nama binjek badat tiang bantan sampai ke hadapan ang kurinya mama imam kati wali negara itu kampung Palomudo umumnya duduk samparan yang tegak sepi matang salorong siyah nak katangah tak kalau masuk dahulunya sinurak ulang sinuri sulia ate pematang siriah galak pinang manari mali alek nala datang ramo-ramo tabang malayang malayok kapoto tengah banyak nyampe pulau ampe indah carano bukan kapalang nata letak di tengah-tengah di lingkuang orang narape lorong kapada carano banjare no ali buatan tukang koto gadang narimbun bungo kaliki naranah bungo kacubuang nalantia alang bamain nungkungkun gagak kainggo samusim dilingka cino setahun di panggamugi sakarata rangeh pun tido lorong kapada songkok carano dalam orang namo kan tanun banamo sulam sutobok ia jabanang ame baturap di banabuki berarti keceri pinggir ragina samo belek bala milau cayo nyuruh loba bintang batapuran bintang bujarah aku liliang pihak kapada siriah udang tampu hari tampu nabak kuku balam gagang nabak kayak asu-asu buah diambil kata naman daun diambil ketiruan malayok taruh ke lautan tigur di pulau betebaran pihak kapada pinangnya pinang sierra aeromaning dan tumbuh di kidar rumah tingginya jangkau rendahnya panjang-panjangan pucuk melepai awan putih setahun tupai memanjek jarang masuk di buah kunun pulau pada gambianya gambia kunyang serpo dadiah buatan putih sari lama manihnya tinggal di lidah kaleknya tinggal di langkuangan sarinya nayak kaparoman lorong kapada sadahnya sadah putih hambun bajano di basuh jaya bungo di peti santan di kipe jambai-ambai di palik jagi maning bagi saka jagi tunjuk membayang katapak tangan sapalik 10 hame sakadam sakati limo harago nendak tarago satimbang harago jonagari makanan anak raja-raja pamenan bibia putih-putih pihak kapada tembak kaunya
di makau aluh yang bun bajelo bijaunya datang dari ruhum pekirim sedayang di lautan. Yul. Diraci anak garagasi di bawah anak Sultan Bentan Saito panjang jaduanya bajamu di bilik dalam bapantang masih ada pandai masih ada ampun tengah malam. Yul. Tanam siriah tanam lapinang tanam karakok di halaman capi siriah ketok lapinang gulung larupuk peminan tangan. Yul. Iliakan sawah di alai mudiakan sawah tarupuk ko banyak bana siriah dalam balai sadu iko mak dalam cara no. Bana. Ayam putih tabang basayok marau kumpung batuang anaknya turun salapan. Yul. Capi ala siriah pinang kami bayi barai menggori singkok babi patah makori makan suparahnya bari baju juangan. Salorong siyah nak tengah kandak kuliah pinta balaku sekian dulu penugas. Sampai Pelubudo. Sakirwalah Mandanga imbon Pelubudo cako gumanta sagalo batang tubuh bagi pe baluah kadado bakaja darah kemuko al sabab deba itu. bana Aduk kepada badan diri ambona ba ibarat biduk kaciak nan jelok sudah. bana Kalangkapan boleh jubui balayi di tepi-tepi ke tengah tepi di gelombang ke pulau garik di boyo laki pituah Pelubudo. yola Laki pituah Pelubudo baburu ke padang data dapat rusuh balang kaki lalu dia lau ke tanah lapang. bana Baburu ke palang aja baru beraja guru mati di silau surik-surik hilang. yola Baguncang bumi jelangi berombak laut selan baku dua karang katapi kok karang membuat tentang itu. bana Maka tetapi sesudah ditimbang mana katu di silau mana raginya tol anak katu bajawe undiangan baku kembalian bana baru pun yang kini. yo Tapi nambah angan-angan orang jual nan sabai barek orang menyempit ke mahfud mudo. yola Dicari hari nelok ketika nabayak lalu dia biak kalangan salapan tari bajalan masuk hutan. bana Setipo dirimbo nas tumpak dipandang ilia juga dia ini kirinya kanan tampak lah si pulang luri. yola Dok di kayu nasa batang sedang mengirai-ngirai sayuk sedang malah payah. bana Lalu dia ambil sumpitan gadang salah tua makna bepuh lalu sepi burung atidahan. yola Satipo damak dia teh bagalu jemua kambang babi goje buaran balun talu tari awan. bana Sementara burung nak katangan diwalakan katuh sengatiko nak diantarun yang kada banyak lagi dalam adek nabasi sekian sampah dari yang burung. sampai penungke Sakirana. baru puede penungke itu kini batanun kulindam suto sejalan bagi jabanang suri di mana letaknya. Yu. Layang malayang sambah tipu batipo salam datang titah kambo tanta. Bana. Ibarat batu tua lah kamu danga ibarat mengaji lah mbo simak lah jalan uji jo maknanya lah nyato paham jo tujuan. Yu. Ko tingginya ndak tapanjek lawen nan ndak taranangi di jalan rasa tak mungkin. Bana. Bana aku undang dinan jadiak jadi pimatah dinan pandai ka buah mulut dinan mudo. Yu. Sejak mati tarambau ka para mambola tiang kan naik paho kadu. Yu. Ada ini sarap di Minangkabau coy barek awe dengan tapiang sandawa kadunya. Yu. Lakunya janiah badi basuahnya tu nyutareh badi tampi sayah kabubuai dari tampuaknya tu kalakang dari kuli. Yu. Panungke cukup meretang panjang dan diantar yang kan namanya nama nanti yang bawa sama taruh. Kami itu bunyi berniang penungke. Sabananya Dan bawa penungke asali kandak kababari pinta li kepala ku sirih boleh kemasan dengan insyaallah berduangan. bakal tian kita sementara